I some told on party in the area tour. God is good. All the time. All the time. God is good. And the lady tour. Time Malaba. Lady tour. Yeah. Malo follow lava. Nela amateur to so ni tu la le fiafi. Ya te palawa tu maleaba man ingao le payaman malu. O le fana o le tour. O fai no tato. O te mon mawina le. Sauninga le sina ya Fualupe Fanoga ni fiafi. O fai no tato tutula e fatasi mai lunga se moi mai lona sa no manei. Awa matou iloa. A foi ala petia le matou fale. A pitanga fale lalolagi. Wa ya te matou le fale mai le tua. O le fale le faya ni lima. Le fava vau i le lagi. Wa matou feoi le nei fale. Lo fatawa na wina le lei. Fatau ini na faa fuina i le ofu. Hallelujah. O Yesu na fetalai. O au nei o le toi tu ma le ola. O ai se sau ia te au. E fatua tu atu ia te ia. E maua ia le ola e faa vau. O tata umalava. O ea faa la ina. Mai ia te au. Ele oti lava e o le fava vau. O wa tantonu mai ea i le lamea. Wa fai tatou te oti. Tatou te oti mo le ali. E fai tatou te ola. Tatou te ola mo le ali. Pe oti pe ola i tatou. Tatou o tangata o le li tatou. O me aito tatou. E ona mo ia la patu. E le ai foi se kasi. E oti mo ia la patu. O me tatou man maloa iai. Ina mea uma lama. O me ia wa loko mai na tatou. Wa maua mauti loa. E leva foi ele oti. O le ola. O anelu. O mea tali. O le malosi. E leva foi. Fatete seinai. E a lofo le tua. O mauti loa. O lomo tasi ata. O lofo Yesu Demiso. Eu te o fel e aí não te eu te mamãe o fel e aí não mano aleluia não suba tentando sabina eu sou bem sabe tá tudo lá eu falo tá tudo lá eu amo o essa amiga me tá comigo tá tudo lá eu conheço. Fualupe Fanoga. Al matou que talo i lau pio. Na matei no nei sau ninga matou que no manuatu ya te oe.
Ringi mai alo nga pa ia i runga ia te mātou. I lau whāunga ia te mātou. Ma lau whamāwhanawhananga i runga ia te mātou. Mai la mataina, e ora no whaiunga. O i leo le vihinga ia te oi. Mau ia i mātou le whātawaa. Ma le whaunga ina pia. Nei mātou umara. O no o Yesu le leo leo. Amen. Amen. Tauninga pare ainga o le Wapine, Josefo, na ia Fualupe Fanoga. Le suafa manumalo le leola, o te papelo ai atuai, mau papeatu, taropa lama. Alo per paia malu. Le ai ngau le atu un fainu tatou. O mai mo le mawina le saminga le le pia. Pai o ai ngalua tama matina matua. Ngata idea ia o whanau. Ia male loa. O paia malu. O fainu tatou. Poto ni ia. Kalau poile. Sio sunga pai launga, o sio sunga papengai ngam pantua. Ya upai tato. Sumai kalamai to au. Ia tato te pai sauninga patasi ne ya. Mai le sa pati via ile tua. Kala tato saunga tato pai ngata ulanga ne ya. Tua te mole tato vi inga tato kamalang. Ia na tato pa mea pa solo lea. Wako kalami ku pa pai ni afia. Ia le ta pa inga pa pentecosto. Tu wako ai lo pai talia. Le ale me tu wako le nganga le ku sa roto ai lo ta pa inga le afia. Pai lea. A te mulai. Ia sa pai ala la da. Awal me tawa. Lalu salam
wa mai. Ka manu ya to. Me au po yo tonu ya ja. Ka manu yo lo so.
mātou. Awana ia tai mātou le. Praise the Lord. Thank you. Ai a fo ia to le mitinga ma le whānei tanga I lau awhio. Awa lau awhio. E au me umala. Angara lei mai oelo mātou tama. O kalame mafua fuanga. O le sauninga ua whainei. Ai fo yo le amori mau. I leo langa ngalue. Le soifua ngalue o le tina ia lupe. O mea uma mātou te whaia le li e. Mātou te whaia. Ina ia mawalunga ai se vi inga o lau pia. Angale lei lau au auna. O le a walai lau upu le nea fiafi. Lau whaunga I lono tumuai se o le lofi o na vai. Lau fo le whalongo lau whanau le nea fiafi. Na ia mātou whalongo. Le whalongo le tangata poto. Mātou te whalongo matalia. Ona o Yesu le leo leo. Amene. Amen. Hallelujah. Tau langa pati e via I le tua. Hallelujah. Ia malo whaalo lava tātou walala mai la. Ia via le tua. Ia le tua. Ia le tātou por kalame le neia fiafi mo le whaasolonga o le sauninga o le tina nei ia lupe. Ia le a tātou amata le upo le atua. A uma le upo le atua le neia fiafi. Ia na whaasolo mai le o tātou muli mau. Ia se ia o lava ina o lona whaiunga. Au e fia nā por kalame nei. E kaure amene mai tātou wau. Mai sau pati pa koe nai te fia tātou por kalame nei fiafi. Ia le a tā mai tātou pese. Wala au leo le. Le a walai le. Le upo le atua le nei fiafi o le songa le. Whapia ngai ngai a tangaloa. Ropati, ia leo le la wala I whamalosi nea fiafi. Ia malo whalo lava o te walau le sunga le whapia ngainga.
le atua nei fiafi. Whao mai lau mea whainga luenga, whatau waa nei fiafi. Whao il whalongolongo lau whanau. Ai ule ngā luenga o na whaafoi atu la ia leo le vi inga i ate oe tamā. Ono lau suafa Yesu e wala au atuai. Amene. Ma amene. Leo uma na whātālofo tātou taitai nea fiafu. O le tātou oi le fionga le atua. O le salamo e fas fulma le ono. E tasi se whai upu tātou te whaitawina. Nā le whai upu mua mua. E whapea lo na whaitawina. O le atua. O lo tātou malu ia, ma lo tātou malosi, e whai o ia ma soasoani sirisili. O le tosi mai le whenga ngā whau o le whaalinga, lo na mta upe tolu, whai upo e lua sumatasi e whaapea lo na whaitawina. O le manu malo, o te avatua ia te ia, mati no nofo whaatasi, ma uilo nofo ali. E peo au foi o na o manu malo, ua maa no nofo foi whaatasi, ma lau ta maa, i lona nofo ali. Vi ia le atua le nei e fiafi. O lea wa tātou o mai tātou te moli mau, i le aso fia fia, o le tinai a lupe. A faise au tu o le launga le neia fiafi po le wha malosi le neia fiafi. O na wha apea leo lo na wha upuina. O le tangata manu malo. Praise the Lord. Wala o na au wha upuina le launga le neia fiafi. E atalia, e atangia i fōlinga o le tangata lea. O na fōlinga. So se taimi e whelo ai ai sauninga, so se taimi mātou te mafutai, e ata ngia le tangata manu māloi o na fōringa. E le whānoa noa, e o i ona la ei, e le whāta mala i se mea, mena tātou te ilo ai, le tangata ola manu mālo, ona ua iai keriso. Fai mai le tala whaalinga. O le manu malo. O te watua ia te ia mate no nofo whaatasi, mau ilo nofo ali. E peo au foi Yesu, ua o manu malo. Ua mano nofo whaatasi, malo ta mai ilo na nofo ali. Lea ua nofo ai lupe. E le maa salo. Le fau tātou whālongo longo ni nei po. Tafa. O lea o sao whai lupe no whaari o le atua. A lau savalinga. Ia e tau mawhai e te sao whai e no whaari lea. Nanga le iai a whawhita auli. E iai pua ngā tātou te whitai ai. A le whai mai tu salamo tā vita. O le atua o lo tātou maluia, ma lo tātou malosi, o le whesosoani sirisili, i pua ngā. Le ai a seisi, e whesosoani a te oe. Tafa, ai ngā lua, ai ngā whanoa noa, e le ai a seisi e tū mai temi whapenei. Ua nao le atua, e whai mo tātou malu, e whai ma tātou malosi. E whai ma tātou sosoani sirisili i pua ngā e iai le fiafi nei. Tātou mafuta nei a fiafi. O lea wa tātou moli mauina le aso lupe. O amu ia lupe.
E le tau mateina, ua nofo o ia e nofo ali i o le atua. E eisi whaupunga i temi whapenei. Whapeai whaupunga, talo sia ia maua so nofuanga. Whailoma ia i ngaile maua so nofuanga. Aoli tau tinonga ni neia fiafi, vi ia le atua, lupe wa e nofo, i le nofo ali i o le atua. E atangia i ona fōlinga manan au nanga. Taimi e whelo ai ai. Ta te lewa ai ai e whaanoa noa. Ta te lewa ai ai e whauu. A o taimi e whelo ai ai atangia mai ai o le afofine o le atua, ma le atali o le atua, lewa ai la fiafi nei. O le atua, o lo tatou maluia. Ile a mainga le nu o le atua, e le i whaingo fie. A o le atua, sa malu wailo na nu. Sa whai ma malu si anga. Sa whai ma fesosoani i so se taimi. Fita o whaingata, fia aile nu o le atua. Whai maile tala tuspa ia e mua, e muli o ia ia te ilato. E iai foi, tātou nei afiaf. E kalesia, o le atua e mua, e muli ia te outou. Ainga lua, o le atua e mua, e muli ia te tātou. Tafa mane nofo alo, a e fia nofo e nofo ali o le atua, o ia e mua, o ia e muli. Ia e ola manu malo, oe o le whaila aunga o le tala lei. O taimi e tūla e mai i taimi whape nei. Au atou te atu vale, au wā o lo iai le atua mai tātou. I le ainga o la salo, o se ainga na mafuta iai, Iesu i taimi, so se taimi a whea i le ainga. E mafuta iai, a le taimi a noti ai la salo. Sa tau mou, le whatuatua, ai whawhetai o lo iai Maria, ua lava tā pena, ua lava saunia, e whautua ai le ainga. Lea fo iwa iai nei a fiafi. Ainga o le atua le nei a fiafi. Tātou wola manu malo. A whai tātou te fia maua le ola e whaavau, ola manu malo. Aua tātou te tau whaavai, aua tātou te tau solo muli le tele o taimi. A le taimi le nei, o le taimi o le whaamarosi. Le ua lulupe, le ua saunia le atua lo no fuanga. A o tātou whinau. Langa le tātou savalinga le tātou te savavali ai. E leo se savalinga whaingofie. O le tala maasani au iai opu i ona mawhatianga. Whai mai le tala tuspa ia. Sa whai le atua mo na malu. Sa whai le atua mo na malosi. Sa whai fo le atua mo na fesosoani. Whai mai le tala tuspa ia. E o ilona toolua, o lona ainga. O ana uo. Sa whai ia te ia. Whai ia i le atua. Ai whai mai le tala tuspa ia. Na tu maua le whatuatua o yopu. O lo soifua le atua. O ia o le atua tali manao. O ia o le atua whafofonga mai. O ia o le atua e alofa, e muti vale, e tele ngese lona tosa. A lona alofa, e tu maupea. Lewa ia tato iai nei a fiafi. Tato whalongolongo le upo le atua le nei a fiafi. E sosoani ia te tato. E whaamawhanawhana ia te tato. E whaaloto tele ia te tato. Tafa ma le whanau. Tu mau le whaolotanga le atua. Wa le ai se whautua i taimi
sa mafuta ai. Sa fautua malosi I le olanga whaleanganga. A lewa tātou iai le teimi nei. Wa tū tō tasi lau sunga le whailaunga mai whanau. Tātou tau sinio ma tātou wha malolosi. A whai tātou te whia no nofo le nofo ali o le atua wha malosi. Nanga I le whai ngofia le tātou sawalinga. Tātou wha malolosi. O loo I le langi lo tātou tau I tele. O le afionga le atua nei e fiafi. O le afionga e wha malosi. O le afionga e toiti matai le tātou sawalinga. O le afionga e wha aloto tele I ate I tātou. A o tātou wha talitali atu I le toe fio wha alua mai o le alii. Ua lata mai oia. Wha manuia tele mai le atua I ate I tātou nei e fiafi. I le suafo Yesu. Amene. Amen. Pinatu tātou te ita. Se tu fata se wao. Ma se tau lang patu na vi le tua. Ya moli papta ile. Songale. Papia ngai ngai ya pasta. Tangalo ro pati ya moli fa malo si fo ne fiafi. Te manatu ya. Lava na lava tau so tato fiafi ya. Amen. Ia le tua ia. Ta mai tato pese le stas. Ia na fa solo ai le tato mo mau. Tato pese ba le na. E walata mai le aso e le toia I se loto tinga le toe whanonoa te malingi loi mata ai pafuta e whanavau malena maliu ona oau e o le aso o te aso pia pia e walata mai le aso e le toia se lo tinga e le toe whanonoa pe malingi loi mata ai mafuta e whanavau malena maliu ona oau e o le aso o se aso pia pia e o le aso pia pia e au mai fafama Mai le lorangi nei. E tato pale atu le nu o man por proina. Na o ia tu mau ile tu e o le nu le. Amen. Ia.
Lo lava le mano le tua niafia. Pa mo le le pa ia ma le malo ta so. Ole pale le ta ua pa mo le ia. E te sui pa po I o na e anga le lo tu te mo tau. Na ia le pa paulonga mo le pa paulonga tara ti ti na ia le sai ni lunga la ia le pa mo le malo falo lava mo e lo la tu se sila fiina o e foi fia watu ai fale ya venne fia fia la tu ina tu roi ai ngana lua ia mo la tu mo mau malo falo lava Ya, mua I ko whaftai ona o le awanua. Ai o te whata lofa I le mua le sunga le tai. O le sauninga whapea foi le no whaatofi whapea ngainga. Ya ai mai se foi le paia mai mamalu a inga ngalua o wo mai masan I o whaatasi mai le ne ia fiafi. Ala lo tu lai ia e fai au masui o le ainga se muntafa se I fai se mātou whaftai ona o le tina lea wau o Evelina o le tina lea o se muntafa wa vea au masui o le mātou ainga e sili le aso e oti ai I lo le aso na whana wai. E momoli le mātou whaftai e le whale tua se umatafa o Fualupe. Ona o ana ngā luenga le lei. Sa whai e totonu le mātou a inga. E le I whapea na whapito. A inga o lona tua a. Ai la fuai le a inga o lana mana mea po sana pele ya te ia a. Sa tutusa le lei lana tau singa ya te I mātou. Wasa o mai malanga atu ai. I la lo I Wellington I Polilua. E le sa vali le nei tina. E la tu lo lava le malu le atua ma le upu tu sao. E alu atu o ia. O lea ato ma lea atu. O mea tau mafa. O ni vai. O ni tu lo lava. O ia mai le sami. A tau fo I ma mea ua maua mai sa moa I nei. Na la tu lo le sa o a o ia. Tu lo le upu lava to ia te au I le mukuka. O le tinale nei. Na te le whailonga ina o ia o se whale tua. E tu lava I tua. A whai atu I ai. Fia mai a lawa fia ngā le whai tua. Ia e whai mai le ai wa lava I. Ona na ia lava le atani. E alu I lalo. Ona tu ai lava le ai. Ngā osi mai tu lau le upo I a te au. Ngā te senga. Ina ia ai I mātou. I mea na saunia e ia. Osi tina. E le vale si. Taimi mātou te poto ai. Whai se tana noanga. E nofo lava. E nofo mai tua.
E le poto ia tinale nei e nofo. E fiu e whai ati ai, ai whai mai, malawa i. E whaatali se iai, se awa noa e tu mai ate ia, o na whai lea, na langona so na leo. A wanga whai ati nā lea, e se le whai me maalie. E mata au tia le whai me maalie lea iai, i to tono le mātu ai. Le ala le nā lo tūla iai, ili nei a fia, se i moli, sa mātu whaafitai i ate ia. Ia na ngā luenga le lei, sa whai to tono le a inga. Whai mai le tala, aua le whaawai le feeling ngā, mā losi le loto, au nei le ri. O le o nanga nā tina lea, e le i whaawai. Feeling ngā i le mea le lei, lana au nanga i to tonu, ngā luenga le atua, wha maoni. E mawhau se mea, sili molo nā atua. O moli mauola na mole tina lea. Ai whai mai a Paulo. O le upuna a Paulo, awa whawai tātou. E au ngā, wale atu au ngai a lupe. Ai au ngā le moli maumoia, mo au mo i tātou umalawa. Ai whai mai Yesu. Le iloa e tangata lona taimi. Fia mai ai le ali. O lana au nanga le nā i to tonu o le ngā luenga le atua. Le awa mātou whaangononga. Le mōli mauola le sunga le whaafea ngaina. Ma le whale tua. A toa ma le kāle sia. E wana ngā luenga e muli atu i ate ia. I le suafa Yesu. Yeni. Ia lele. Ele lele atua. Ele lele atua. Ia praise the Lord. Ia e mua mono whaatalo whaatu. I sunga i whawhengainga. Whare tua. Mai sore kare si a Fualupe mse montafa man whanau. Whapir tato a ngā toa. O e asia si mai. Tato whai tauranga whaatasi, i le sauninga o Fualupe nei tu la fiafi. Whatalo whaatu i ai ngā lua, whatalo whaatu i woma e māsan. Ia vi ia le atu e mea uma. O lo ingoa, o taha wāpa laita tu i maono. O lo uso e vanina, o le tinana o se mantafu. Ia wale lo se tala e whaia Fualupe. O Fualupe. O sa tina e ese lelelei. Ese le alofa ia tea. O taina Yesu atu i. O ngā ngau ma o lepa. Ma le senta e sei. Daias. Kuen gates lai. O le whanau a se umantafa. Ma lupe. Na tu ia. Taina Yesu o lua. Ngā ngau. O lepa taina matua, o ngā ngau taina lea. Ia. Sa tuu ia tea. O le taimi alu atu ai Fualupe o atu matafa i oi, i Wellington e porua. O se tina o te li lope. Pena ta whape mai a tea o sana tama lea, o sana tama lea. Ai o le alofa ia tea. Ai a awhia whaapea Fualupe, ta lo whais o whanau. E le mawhai lawa e ta o e lupe nā upu. A o le maalia ia.
E olo wa uman mato a ai o I lunga le lau po se potu. Wa whai e lato, wa close a lato tane noanga. Pe o se auso, na tō o ea ia le malato tala la e whai. A o whai atu ia Fualupe. A wete alu le mukoka. A e sau I nei, a wete alu le mukoka. La iei teine la e whai a tato mea ai, ai le ai. E alu lava ia I le mukoka. Alu le whai toto e nga malawa e nga ia. Pe oni o na uso. E se le ma whai. O se tala na ta watu. Ia ma atou la sa. Wa mata watu le whale wa umal mata sa haninga lo tamu. Ai ta watu se tala matua I whaanoa noa. Wa lei fo ni le lei on. Ana roi mata malingi mal fitangisi me saya. Wa fo ye whaangalo mata Fualupe a matou. Pe ia na ta ua Evelina. Fualupe mata wha watu I matou ai. Oka. O ia fo le na. Ma wa leman tale toe ai. Ini koko esi. Wa leman tale toe ai. Tanu ta sau ina te tuloa al mamalu le. La whaingare ngare atua. Mai o poto. Ai matou te o mailo I nei. Oka lo fia. Wa vela koko esi. A lupe mana na whanagu. Ese le mana ia. O mea ai sa moa. A luato fo I o ia matou. Pe ona ta ua Evelina. E tofu matou ma le pepa esi. Pepa esi. Pe ia sau I sa moa. O koko. O ta mu vela. O ulu vela. O ia sa moa. Na tofa. Oi, e bate ai vane topa ia na mani. Ese talo whai a Fualupe. E le ngalo na ngā ruenga le leiki. Anga ngā ruenga alofa. E whai a te mātou. Ia le whai e wai tele on tā leni. Pei whai o na whai mai ai fo itina ana na e kāresi. A wai sao le leia. A watu I o ia mātou. A se tūla tā vale. A e oso e lalo se mantafa. Ta tiro mai wa oso e Fualupe. O ka se maa nai o na te unga. Wa I ira ato o mātolo na tino. O ana tautaringa. O ana ula. O ana lipstick. O ana seite le. O ana. O ka se maa nai o sona ofu. O fa. E ka I au le leke le o sunga. Ai fa mai. Ai a. Pa pena. O ta fe. Le fa angaloina. Ia a whai ulanga le li ilo samantafa. Awa le ta'wa e ta'wa ia lupe le li o lai titi. Whamai. O lai tiki le ai. Ia whapea lupe. Ngofo whai me whala kara ia au. O sene maari e kano whai. Lupe. Matau o mai a le so matau e no foi o matau a ingai. Po rua. O mai uma matou. O no le matou a le lofa ia Fualupe. Se man tafa man whanagu. Whamanuia le atua tatou tapua inga. Whamanuia fo e o asesi mai. Ma le kāresi a Fualupe se man tafa. Ia whape fo I sunga I whawhea ngainga. Tatou poto. E le tele tala ia Fualupe. Alanga e umilitaimi. Ai tele yo tala e whai a ia. Ala au se mātou pese. E wha pawalunga e fo se tala o whai atu nei tu la. Mātou te ale lofa ia. Fualupe. Ia love you always. Love you. Le ngalo a oi. Le ngalo oi. Ia usu makako pese. Lo'ola Samoia Losanga Satana no fo fata Sile nei olanga A ole nei Uavala Wina oe Usu pesa usu e Valota Ualeo leo ma
tali ua malawi na nei o tupu i le langi o la upenina o e la upenina koe usurkali Sue po ia tumaleta, o ia tumaleta ni mana tua. Ahinga o lo fatali ua bala awina. Nei o ele tupui le langi o penina. Oh. Sibaremo, Lupe, there's a dance for you. For you, Tangi mana tua. Olo ofatan, wala. Tupu ile langi. Penina, oh, peleta. La penina, oh, la peleta. Sua fesu, amen. Amuia e oti a kerisi. Lo ingoa alusi tu ua vili tu ua. Wa ole uso laititi. Evelina ta wale sa tula ya tunu mane. Maile mafai ona ono fonofo. Tau no sawe fai sabtal. E winga i le uso pele ya anpe. Fatalo fatu, sunga tai. Ai mai se o omna le atua o fatasi mai le so. Ai mai se kale sia fia, o poto, wo mai masani. Ai mai se ainga na lua. Tali tonu o tatou, fatasi mai le nei afiafi, e moni mawina. Toi taimi o lupe, nunga nei funga ele. Mai o lupe, na tautua mai le ainga, i vao tupua, i saalea, fale a lupo, o le ainga lea o se mantafa, sala tautua mai ai. Ina ua ngā solo mai le ainga i mātou tono ni usila nei. Ma wau na avea lea o se whaitatua lo mātou nei ainga i te tono ni nei atunu. Na tu ua ai lea o la ua i tausi le ainga i Samoa. Ai na aluai, ua na umia e wha o ngal whanau. Ma fuanga ngā lea na o mai ai te tono ni nei atunu. Mai o lupe o se tangata tautua lelei, tautua a inga lelei, e alofa i so se tasi. O se tangata e lau mata fia, taimi o malama mātou te mafuta ai, le ngata i Samoa, a o i neo le nei atunu, le fo i o mātou i ai whaatasi. Pei lamana tā ua e uso, lana māsani e aluatu, e le mawhain sa vali atu. A stangata e alofa i mātu o se montafa. Ma e le ngalo o le mafuanga lea watu ua ai o mātou whale maainga i Wellington au mātou malanga mai. Mātou te fia mori mawina to e taimi o le uso i a lupe. Ma mātou te whaafetai a toi foi i ainga o lupe o lo mātou mafuta whaatasi a inga lua
mai tali tonu na mātou mau se mawhatanga fia ma le nei o le whalitua ia lupe. Mai o lau te talo ia lofa le atua so ani atu ia tafa se man tafa i lau fionga ia loto tele whaatua tua le atua awa e tali tonu e alu le tina awa tua mau na winga le lei ia te oi ai mai se le whanau ia maua le whanau le winga le lei o nei tina e a tina e ai a inga ma mea o lo tautua i te tonu o le a inga le atua ai mai se fo le so ani a se man tafa ia alofa le atua ia whaapea o na maua sana malolonga le lei ia maua fo i se na no foanga pe ona ta ua le au ona nei ia fiafi ina ia whaapea ona tau lai atu lana vaai le taimi a fio mai a Yesu ia ma tātou mafuta ai i le ai wa uma na tofaina Yesu mo tātou i le aso pe a whaane mai matai. A taimi nei wala watu whanau o le a usu pese mātou te wha maa vai atu ai le usu pele i a lupi. Tai mo le awanoa. God is good all the time. And Lele Tua, Temi Malava. When you finally make your entrance to the city of Jasper and Pine Cove Avenue, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I'll make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, or maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question. We kinda wanna see our loved ones away, me and you. And when you feel you share your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. Look for me, I like to hear it too. I realize when you arrive, there'll
Mo fa ta lo fa. Ile sunga te tai nei tu la fiafi. Fa ta lo fa sunga I fa fe ngainga mo la tu fa tua. Fa ta lo fa fo ile pa ia ma le malu. Wa fia ile nei tu la fiafi. E ao ina motu le pa au ai loa. O au. O le tamale. Lo matua ingo e apai. O le tua fafine. O isa ako. Le tamao Fualupe. O Fualupe ma se fau. E whanauina isa ako. Ma lo tina ingo e apai. O tūla i se I whaisina mo li mau o le itu o le tamao o Fualupe. O na ua mai atu. O dominate. Le ainga o le tamai a se o manu tato a fiafia au e lea le itai le po. O tele avi o le atua nei tūla fiafi. Tele vi inga o le atua. Le ngata o le whanau o lo o pese. Ia a o le sunga le whawhea inga sa ia momoli le upu whaamawhanwhana. Ia a o la upu whaala e au nei a fiafi I tamā. Ma le whanau ai mai se o mātua o se umanu. Tawhai whai malanga mao mai Wellington e manai o na ainga. Ma I la tau na whai malanga mao mai Samoa. Ma Australia. Ia e whaapea. E sili ona lelei o le tau leleia. I le suau lelei. E sili ma le aso e oti ai. E sili le aso na whanau mai ai. O upu ia le poto o Solomona I le whai launga mta upu e fitu alon whai upu mua. Ai whamai fo le whai launga e wha alon whai upu e lua. Ona ou. Whaamanuia ina ai lea. I e ua oti. Ua oti ana mua. E sili e ola. O I lātou o e ola mai nei. Le winga nā lo whai atu. E sili le aso. E oti ai. Na ilo le aso. Na whanau mai ai. Ai whamai le tusi a Ioane. Le whaalinga na ia waaia. Le motu I pātamo ili. Le whaalinga e luas fulma le lua. Ona whaali mai le o ia ia te au le vai tafe manino. O le vai o le ola. E manino e pei o le maati o ata. O tafe ifo mai le nofo ali o le atua. Ma le tamai mā moe. Tatou au fia nei tu la fiafi. O loo tau tala manino le tusipa ia. I le mea o iai Fualupe. Lae ua pese ma oli le langi. Ma naia o lau whaanongolongo I le asasa. I moli maua le ekalesia. Ona Fualupe. E se le tele o pūlou sa pūlou wai. Le ngata o le tina sa fautua. I le tamaya se umantafa. Ai, e mtautia. Le fau o whaalongo. I le moli maua uso. A le tina o se umantafa maona uso. Oka. Ta imana ia. Ta imana ia e sili. Le avami o le lei. Nai lo. O auroma pe nina. Pe ona whai mai ais. Whaata oto Solomona. Whaata oto. A tonu. O le ala fo I lea na whai mai ai. Tā vita. Ina ua ia longo tala. Ua fasiotia saulo ma o Natali. Na ia mo o ai ma whaapeane. Maunga o kile po ai. Ua. Aua ne iai se ua. Aua ne iai se sau ia te outou. Aua e tupu ai. Se ua ia te outou. Po wa e tupu ai tau langa aua na lafo e naile. I le talita o toa. Awe. Wa mali liu toa wa mau au penga le taua. Wa au penga ia. Ele o ni au penga pe o. Au penga malo losi nei vai tau. Au penga ia na sao no ai le tele o tinao le kalesia I le sao na sao ninga I falsa. O lona winga tau sa afia. O lana fautua le lei I le tamā. O lona winga alofa. O lona winga teu tino. O ana au penga na. Ai mai se ia. Lana kuka le ana fola mai a te au. Ina ufai le mātou mawhitanga I le mawhale. E alu atu e whaata I tai atu le whainga o le pia sua. Tusana umana mātala noa le mātou mawhitanga e alu atu e whai le pia sua.
Ai te iwa maliu ia si o anko lona tamā. Ona malanga ai lea I Hawaii. Fo I mai Hawaii, wa o walu I Samoa. O fo I mai lea I Samoa, ai vili mai fai mai. Wa o whaatau ni mea ni ingredients mo le whainga o le pia sua. A whaatu o leo wa iai, a o leo o te alu I Australia, I lesi fo I whaalavelami. Ona whaapena ai lea ona whai, wa whainga tā ia, to eo o ina maliu si ona sister-in-law le, to o lua te veli. To e alu ai le I Australia, ia ai, tolo a yama, toso a yale whainga leo le pia sua. Lea la, ua malanga, sio uso, talo whae ana a upenga, talo whae ana tā leni, maona to mai e tele, talo sia, o la uta talo, ia te outou, teine matama, whanau pele a Fualupe, a wane I ngalo o lai o te iai, a iese me mana o ai, o atu ia te au awa o te iloa, e tele a outou le a ingo si outou tina, which is e le aise mea o iai le nā mea, ai manatua o isa ako mapai, tasi le tamā, tasi le tina. Sa matou whaia fo I a mawhitanga e tele I taimi o tea, ia e peitai o nei vai tau, pena sila fia le ano anuai, whiwa inga I lea mea, ua mafua ai, o na leto e maua ni mawhitanga whale a inga. Ai, ia ola ngā luenga le leia Fualupe, ia mo na fōlinga, wā watu, a ia ola na ngā luenga le lei, to a anga I le lotu, to a anga I alo lofa I si outou tamā, mana I outou grandparents o lo soifua, ia a iaise mea mana o ai, ia manukau le lua Palmers Road, o te nofo ai, a wane I ngalo, lai o te whaatali mai I outou, with open arms, and open a door for you guys. I love you because your mom is my best friend. To be honest, she is my best friend. We are like sisters. But because wa ese mea tātou te nofo ai, wa ese tō whinga le atua, wa ola ua whai la unga I le ekalesia. Ai whai fo ilo maa ua tō whia o a o le mātou ekalesia. Ia vi ia le atua I nei mea uma wa ia saunia mo tātou, whaaftai tele lava mo le awanoa, whaaftai sunga I whaafenga inga. Ia vi ia le atua, ma ia saunia se aso le lei mo ona to e sauninga le aso atai au, tātou to e mafuta ai, whaaftai tele lava. Moana paataro patu, mo patu mo sunga whaperenga. Ai mai sele, paia mawarunga o mwhaiona o pia nea fiafi le sauninga pale a inga o le uso ia Fualupe. Ia. Olo ngoa o Belebesiti. Wa oe tautonga ma le tina o Fualupe. O le grandfather o Fualupe, o le umatua le o matua. A Fualupe sa ma ola I whaisa le au mua. Le ngano e pia o le tata i le mana mi ni whai e te au ia soia. E masani a wale o le grandfather o Fualupe, e musu tele ta atia se lau ulu pe ola se vau stono le whanua I tua I utu whaalafa. Masani a lana o le matunga luenga lea o le usue, la o le oni. Al mea lan mai tailea, no fum fasi au. E no fo, atu aila o, le sitaime o la tu e mai le atu ni one fa mai. Alo ave mo mol me nana e tu saulia a wato ina fa mai. Ia se fulu au atu ni one. Na aile o la tolo. Al me la ye e fai tau mo mua na atu ni one ia se fulu. O na aile e o tolo. Aile aya.
Ole, sausanga le nei. O mafua ai ona whaangano mata ia o whalu. Nā mani ua i wha i nei sio mā teiki. O mā uala. Sā whai ala ngā ruenga o whaafia fia le whaneua. La wesi. Āmuru po ātua. Whanai, sātangi. Whai tā ua mā sosoani whanau la wesi. Āmuru po ātua o mā siva. Ta tia tino o ti o la wesi. Ai whai mā siva i o manu. Whai māta i ngā sua ua o mai mektonga. Whai māta i ngā sua i lunga o la wesi. Ma whawhangu la wesi e nofo mai lunga e. Mātou te ai. Ai no o mana mātou lo ta maiti. O mā o mai mate o ta hea pamela ta. Ha? O mani o Fualupe. Tātu e haia. Mani o Fualupe. No whate i wha lolo. Tālo sia ai pupelo i tala. Tālo sia asu tala se se. No bihine ia Evelina. E sa ora tala wamba, ta mai Evelina. Papelo, oi. Newo uma, so a whate ni o matou a inga. Newo, o le lose fulu na alu lesi. Lose fulu tasi alu lesi. A leo tō lua lewo ne. A leo te amtoto. Lupe. Whakatai tele ai au ngā wenga o whaanoho ni moni maua le a inga o ta. Whakatai moni ta uwilei o tatou ai. E ui ai na whai au mau polo tu i aso ia. A le te alu whai whaalele a inga o ta. Whakatai tele lupe. Whakatai mo ngā luenga lei. Moni maua ngā luenga lei. Isi au whanau. Na pua ina mai e lea ni. Ua ave se ina e lea. Ia whaamanu ina le sua ko lea ni. Lupe, a whaina o pesa ia la wisi. Ia lupo ila o pesa ia, oi. A whai sira pia o pesa. Whaamanu mole kusosua nai. Elo sua wha Yesu. O non te le o le alofa o le atua.
le ainga nei o le tamao tafa wala na mau mele nei ma na ia whanongo e tua o le ulu taina o lau tu awa tātou te whano noa pei o isi e le aiso lātou wha moe moe ai wha moe moe ia Iesu o ia o le mana malama wha mana malama inu ese o tātou o tangata o nu ese e le o se tangata o isa o tātou e le tangata o Israel o tātou o tangata o nu ese fia la i o tātou loto o lai e tātou wha moe moe o Iesu Keliso o toe whatuina na ie uoti o le ala le o lau tūrai o te whaftai le atua o lo wata li ana le ai le whaolatanga le whampenea o whese ai lo wata li o siona whaletua whaftai ai le ata li o le usita i lau whamatalanga tele taimi matala noa o le upua le atua e whafouina o manatu e whale leia to tonu oe e whamalosi loto i ate oe whawhitau i o le olanga o whalongo mai i o whatūro na pula la ai le whale o fia i a walawa o whaile e whatai tai e whaftai ei lo uanganga i le atua o mea le leina i e saunia le mo le atari e moni tala le tina a wala o na le tina o le atua o le upumoni a lea wa fio mai ai le malama o le atua e wha malama la ua ana le ai le malama o le atua e le manuia i la ua la wate le ai lavi inga o le atua e ta tau ona foi i le atua ona o ngā luenga le lei sa whaia e lupe ai leo se vi inga o lupe ai vi i ai le atua e ana o ngā luenga le atua lupe o tangata le atua na whaia ai leo se tangata a se tasi o wana o le atua e ana mea umaia tatu sa o loto ai o lala whaftai leo lo uanganga o e maria ia lo watali e tatia ia lona matai a wawa o whapena e mate tala noa o sawa lawa le tae au o umana ia o lai whaavisa ngai mare tina o whai atu wele i loa lai si o watali o lawa o sau i lunga o wha Fatua tua i le atua. Fatua tua i le atua. E te le to e popole ai i le alua lupe. Ia rei umia a sauroa matanga tala noa. O fia. E la ia se si wha moe ngau tātou. O Iesu Keliso. O la waa mai e tātou se te sā ili i ai. So se si ai le laro langi ni nei. Au noa mai Iesu Keliso. E le maua leo lai whaavau. O lai whaamatala mai e ritusi. O le whaamoemoenga le nao nu ese. O Iesu le alo pele o le atua. O lau whaafatai le i le atua. O no le ainga se o watali. O manuia
ona o le atua. Ona wa o lona whamalama ina o lona lotu. O le tala i le tino, e lau tala no atu le te. Na sau le iwa ono, no watai. Le mea o le loto o le alofa o le atua e ieri tangata. E le i uma o na aso e, na mai e tawhao. E le i uma o na aso e, au le winga o lau tala. E ngalo a mea umai le alofa. Wale mawhawhau ia mau. Awa mawhawhau le tina, le a ingana wha. E rei uma ia o naso i New Zealand. Awa foi. Awa e sue atu le poti. Wala tangi ai. E fiaru, wha mai fiaru i aru pe. E sa tu wifi, e rei uma o naso i lei vauno. O le mere au, o lawa, e pine le i na utala, e wha maoni lo na lofa, i lo na ainga. E wha maoni la utala i lo na ainga, i la utala le, e sao ai. A wana tia e mato, ai toi fo i le ainga. Ai le i, e le i whaia le pusa e anu maia. Awa siri ron tonu. Ia whaangia rea tua ia te auto. God is good. All the time. Above Jesus. Down Satan. Amen. Hallelujah. Yeah, ma mola wa ona o whatalo whatu I sunga I whawhiangainga, ma lata whalitua, ne ngā teilea o ma ave ese ua potopoto le nei, awhiawhi o le tina fwoi ma lana whainga malanga. But before I carry on, I'm going to call up all my siblings. Whamalamoli lava, tūlai mai. We are all going to say something about Mum, starting from the youngest. God is good all the time. Ia o loingo eror. Ia o ole. I'm the youngest of all 9 of us. And yeah, I just want to share with you guys how Mum was like. Mum, she was a kind of person, man. Stick on the way, She was good to everyone. Hold up. Yeah, there you go. Yeah, she was just a good person. But I love you, Mum, and manuia lo malang. Come on, let's do it. It's one time. God is good. All the time. Lele sua. Tami molaba. Ya. Te fia fo e fai se mori mau e winga I de matotina. E ora wingo o tine junior Fanoga.
I'm the second best sibling. O roki ngā ose ki ngā lofa, ki ngā whoringa whiawhia. So e whoringa au lelei, pe ioa. Ia, i le ngalo ia uia, ngā ruenga lelei alo tina sa whai i te tonu o se matua inga. A me se whaira inga o her side and my dad's side. Well, Mum, Manuela Malanga, I'll see you soon. One day. Say love. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Ia loi ngō, Evelina, Marietta, se matafa o Tine Fanoga. Ia wao le longa whiko le whangaunga. Ia o le talamoni lava. Wa whiu lava e mawhauwhau ni upu, e whai se moli mau, molo tina. O nei o mai le asole nei. O te le tali tonu o malanga o ia. O au, i le matu whanongo. E agree u malako. O au ale whalonga ka. O au lava e whai. O au ape e whai aso i mako kinga. Ma ke fia pepe e mau me whai ai. I feel like I'm like, what? I'm growing now and I have kids, and I always feel like a baby to my mom. O mea ngā rengo whai aso ai. But my most recent fondest memory with my mom, about a month ago, I lost my son. He was stillborn at almost 6 months. My mom was the very person that was right there beside me in the hospital, giving a saugia kere whalemai, ke hala mai waka pena mom au ako. She was the one that came and woke me up, ma ole whalemai. And I saw how much my mom really missed her grandson, Niall. Malelilo e manatu. O le atu e whapopo foi se angelu le matou ainga. Mom, wa o fia wai alu, and Niall's there to welcome you. Amu ia hoenga wa e alu wa e e whenua I manaio I o mako ngei, we didn't get to meet him, but I know you and your grandson are having fun in heaven and watching out for us. Se le onga ki ngāri, e le mawhai awa, whaingalo. Si o mātou tina, be o no tō moli mawina. Oh, she was such a good mom. Oka, ele lava upo e whamakala I le nei kuainga ki ngā. Ai pau lea whawhitai loto I lea tua. Ono se tina lei e whai, foi mātou le whanau. Mom, manu I ala malanga le toi whai mai. Le mātou tamawhai e muli au. Ngā luenga sa e whai. Ai o ke loa e pau ala mea o ke le mawanga o le whainga lau pisua. Ia, Paule se mori mau pupu mo oi Mom. I love you so much. Iris loves you, Nana, and
Love you so much. Kiss Niall for me. Love you, Mama Maria Malanga. Parolo melo au tamtau. Ese rau le pana o le tu. Olo ingo o te beti. O tini. O wa o ki ngo ai le ngor ko ngangi o rupe. Au le fo. Mi de so fo lo au le. Et ko valuma ko e noi. Ai ko iva mako. Ko kasi o le lava mai. Ona ua le fitau fo fuanga o lo isa mo. Wa o longo. I'm just gonna keep it short and sweet. Aila ori from Matala tonight. O tinalia. Tami umai mato lotu afiafi. Ya ole o sauni tama yo. Fai tala tama. Pia masanyai. Fa apera kama ko maska ko bes. Ya o ngausulo bes. Oh ia we. E manga yar pesi ai yar me yar wele leo kinari. Wa o pesi ma o fa apea. Ia o la lo ngofo ka ma o re pesi. O makore lope ko e. Wa ko e fui. Ia o fa mu kai galo ko ai fa le o kinyango ma ko. Mama o le a se matou tau tuomo e maliero lotu o pau lava me o matou fai ai o a foi se falam car vai ngai e ku mai ku ia fa malo mako ai pau lo tala ya toi mama ia manuia lau malanga o te rofa tele mo o tina. Speechless. Hi everyone, my name's Margaret. Again. And I'm number 7. I've lost count. Anyways, Fia whai se whaamatalanga e winga le mamawhitanga masi o tina. O lo tina, o se tangata ese le oki. E ti ngā whua loto pe a whai mai le oki ngianga o kai e le tina lea. Sa sile iau ma whasika ika. O le sime o le au misi ai lo ki ngā. O na peilawa o au. Peilawa o au le 5 tamatau o lo tina. O lo tama. So se mea langa mana o i la ua. E whamoe mai au. Pe a malanga fwoi i la ua. O au lava pe o au e tau e veina le la kiu ke wha matua i le whainga le ainga. Pe o le mea leo le a o misia e lo kinga. O lea ua a kile anga ke le la unga ruenga le la whai. O ngau lea ua sola. O longa winga la. O au le la whakinga o mai a le awa e ngai kua kulunga i. Ai whapupu se whamasalanga o na o te lua o vevela le whala.
I will miss you, Mum. I love you so much. Thank you for everything that you've done for me. Thank you for loving my kids, my girls. You were the best nana, the best babysitter, and you are just the whole package. If you, oh, and yeah, don't worry, I'm gonna be, I wanna be wearing all your pearls and your bling blings and all your lipsticks. Oh yeah, and your says too. But yeah, I love you, Mum. Ia manuia lava lo malanga, hila safa Yesu, amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. I don't have much to say, but I just want to say thank you to Lupe for loving on us, always showing love to me and my husband. And yeah, Manuel Malanga. Thank you. Yeah, so family aku Fualupe Fanoga, yes, because I can't bring the words, okay? So just like my sister said, o lepa, o ngau, nga adopt ma ua e mum. So very fortunate to be adopted by mum. Ele se mafutanga maato. Oh, crying for pea kaika wa umaloi maka nga kangi mai ale vai asole le ai kangi. So paulava le mea ole nei tina o Lupe, just really loving. Ole alofa ia o taimi o mai o atuela lo. The only thing Lupe and Kafa says is, so anga eva ai le luatina. But I fale le luatina. Someone with a pure heart. Ele kai fai peonga fai me le matina. She's ele kai fai me oh. You're my daughter, you know. You are my girls. She's never like that. Kinga esele pure ole heart. Fafetai lava Lupe. Fafetai lava mo fautuanga lele mo famanianga. We know your malanga is you're already up there. I lava o e siva ilunga o. Life of the party, so se mea la o le alava, o le asafangau, o le alava se mea e invite. She's always the life of the party. You can always spot Lupe because she has the brightest clothes, the sparkliest earring, the biggest sea, and just the prettiest. So, I le pretty Lupe, o le mea whalenga le e au le le e fuele te ma, o ya seumantafa, anga e au le le fuele nei tina. Whawhetai lava mo mea uma, ia whaamanuia so e manuia lau malanga tina, and don't worry about the rest of them, G-VAI's got them. Okay, God bless. All right. Like they say, they save the best for last. Turn to your neighbor and say, there he is. Yes, here I am. No. You know, I thank God for bringing me and my wife all the way from Hawaii. Sorry, I'm kind of emotional now. Yeah. Okay, so my mom, she gave birth to me. Where? Man. When she was 19 years old in Honolulu, Hawaii, she
she was at one of the housing projects in Honolulu, Hawaii called Camp 4 Housing, where we grew up. She saw this Palangi guy driving up from the military base, I guess, and she caught his eye, and here I am, I guess, huh? So the fact that she was so young, I guess she was still figuring things out. So my grandma, Olepo, she watched me till she passed. And then my grandma Komi watched me till she passed. And then my auntie Malenga, who couldn't make it, she had to move on with her life, so I stayed with my auntie and uncle. So I love my mom. I wish I knew her, but I'm here, you know. I just thankful for her for giving birth to me, and first time meeting my siblings. I'm so blessed, you know. Without this, we can never live, you know. We never appreciate life, and I'm sorry I'm being so emotional, but I'm gonna cut it short because I'm too emotional. But I love my mom, and she'll always be my mom. She's so beautiful. I had some time with her when she came to my papa's funeral, and well, she came twice. She came first when my papa was still alive, and we had some time, and I could connect with Evelina because I also had a premature baby, and when my mom got to carry him, it was almost like I wish that was me, you know. But he also passed away, so mom's up there with him. But I had some time with her. We talked a little bit, and you know, like I said, with death comes life, because there was still some feelings that I had that I couldn't get over. But we talked and we cried and finally got over it. And I'm finally, you know, at 43 years old, I'm finally growing up, huh? But I thank everyone for coming out here and honoring her, because she deserves to be honored, because she was a very, very strong spirit, loving spirit, bright energy, always smiling. I love her for giving me these siblings. And I also love my family back home in Hawaii for helping me get here. And I thank God just for everyone. Yeah, I love you guys. I love all of you. Mom, my Wilo Malanga, and she took my wallet the other night and she brought it back. I thought I lost my, anyway, thank you all. I love you, thank you. Legi wala awa tule matou te mai sumai usus matou bisi. Mam olo mobole mai alo faanga o se tasi o si otama olo i Samoa, Siulangi, o na uale whitawi fwoi ia fofoa. Ia ai olo o momoli mai o na alo faanga ia te oe mam, o Siulangi, ma lana whanau, ma lana tōlua. Ia, my nieces and nephews from Samoa and all over the world. Yeah, I very temi o te wala atu le tama e sumai sa i usumu mo atu sa matou pisi. Ona wala au atu ai lea i nisi o matou tausonga.
Ia, ole a isu na tu pese anau. Ia o mo ngā lofa lava mo tina. Ia tau nu, ile nu lei ile na whainga malanga. Ole a wiwi na mai ole nganga moni fore na ne pese ole a mātou langina. Ia manuia lang whafunganga. A mia fore tue mātou leo. Yesu ta'i Assistant no Fualupe Fualupe Fanoga. Better. Olhe sai no Fuapuanga. Levou o Tulaia Trio Tolu. Lupe,
Kalau momoli mai ala paanga o kia lauri. Mo oe le system loa. Pai mai momoli ato lo paanga. Ia manuia la malanga. O te mana tua pea oe. Ia tāma futanga. O oe o se uso. Ia tea. O moli mau umalama sa whaia le nei asu. E moni ma wha maoni. O lupe. O se tina la kufonga fia fia. O se tina au le lei. O se tina le lei. O se tina e tumu le alofa mai le atua. Ai o le a usu la upese. E ui lava na lena saulo anti. Usu atu le pese. A o te mana o lava e usu la upese. O te whātou whai lo sister e no whalu. I o te lolo tau si la fia o man nei pese. I wha mana ia pe ata tu pese o mai. Mo o ngā satolia i talo sanga. Talo nofo fata sile nei o langa. A o le nei ua ala awina oe. E o malota ua le o Fualupe Manuia la malanga. O te alofa pea mo oi. E le me whai ana whaanga no ina oi. E le suafo Yesu. Amen. Kia ora, good evening, Tālo Whalapa. They saved the best for the last. So, Ako, man, I'm the last right here, right? O te tulai lawa le nganga whalo, alo mani mi ngau te tawai, o te soli tuina ili pa ia mani malu. Sunga le whasenga whawhengai ngā lo whapeo na sawa tinu manei. O te talitonu fōi o le te autalaina le whawa manaia le nei awhiawhi. Wa e te tonunga, ia pa ia lawa sa mō o ta oto le aise tautai e toi whangota sanga le mole iai. Mai e le vai e fōi le whala oto I se leo le au auna whatawa. O te tulai e whaisina moni mau e winga le tua whine. Wa ule ingoa i lea sa tula e duna I o te veli. O te veli sa ako tua matoa. O te nofo i Australia. E toa walu mātou. O au lau tino na 5 I le mātou wasenga. Ia, ua mua le toa lua. Ia la toa ono mātou. O le toa lua lai, toa tolu, toa tasi lai Hawaii, toa lua lai Amerika. Ia malo tangata whatawaa lei Australia. Ia malo toa tasi lai Samoa. You know, it's so hard when you have the only person that
you can turn to, and that was her. Anything that happens in my life, Lupe would always be the first one to know. And I'll tell you, we grew up together. Me and Lupe, we grew up in Hawaii with this guy over here. I'll try to keep it short. We grew up in Hawaii, me and her. We went together. We were like twins. I came to Australia while she was in New Zealand, while she was back in Samoa, and she rang me. Hey, Veli, you know what? I need some help. I said, what? I knew it. I said, I need some money to pay for the fare to come over. I said, yeah. I said, okay, I'll help you out. And that's where we reunited again in New Zealand. And then I went to Australia. O le kaiming ma koe ma futai ma trofini. Na ua wala au le ali I le matou ainga. O ina ele lava sesi sa au tango lima mua iai. Sa wala mai ya tafa ma Lupe. Ele lava sesi sa au fa moi i le mele. La foi si le fia tafa. O ia lava ma lo trofini tangata mua ona ofisili ai ni me e tutupu tonu lo ainga. Ia la foi il fa poiponga alo ofini. Ya, o Lupe lava foi sa iai. O le taimi muli lea sa matou mafutai ma le trofini. Le taimi le fa poiponga lea alo ofini I Australia. Mai o le tele o mea sa